Пӗрисемшӗн сӑваплӑ Валентин кунӗ, теприсемшӗн кӗнеке парнелемелли кун. Ыран тӗнчипех ҫак уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри вулавӑшсене ҫак кун парнепе килекен уйрӑмах йышлӑ. Ыран та ҫапла пуласса шанаҫҫӗ. Культура, истори, этнографи, техника, илемлӗ литература. Мӗнле кӑна кӗнеке илсе килмеҫҫӗ библиотекӑна. Иртнӗ ҫул Шупашкарти вулавӑшсене пӗр пине яхӑн кӗнеке парнеленӗ. Вӗсене тӗрлӗ вулавӑшсене валеҫсе тухнӑ. 5 ҫул каялла пуҫарнӑ уява вара тӗнчери пур ҫынна хут кӗнеке хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатманнине аса илтерме, уйрӑмах ачасене кӗнеке парнелеме хавхалантарас тесе йӗркеленӗ. Иртнӗ ҫулта пирӗн фонда Вырӑс географи обществи икҫӗре яхӑн кӗнекепе пуянлатрӗ. Парнелекенсен шутӗнче ахаль ҫынсемпе пирӗн вулакансем те. Кӑҫал та парнелекенсен шучӗ нумай пуласса шанатпӑр. Светлана Березкина ҫыравҫӑ 15 ҫул библиотекӑра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та юратнӑ вырӑна кӗнеке вулама е парнелеме хаваспах ҫӳрет. Акӑ ку хутӗнче те пушӑ алӑпа килмерӗ вӑл. Без книг как можно жить? Мӗнле пурӑнас-ха кӗнекесӗр? Мӗн чухлӗ пултаруллӑ ҫыравҫӑпа поэт вӗсемпе хавхаланса ҫуралнӑ. Эпир пур ӗҫе те кӗнекерен вӗренетпӗр. Унпах ҫывӑрма выртатпӑр, ирпе ыйхӑран вӑранатпӑр. Хӑш-пӗр кӗнекесене вӗҫӗмсӗр вулама пулать. Кӗнекесене уявра ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑршшӗпех йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗннине туянмасан та юрать. Чи пӗлтерӗшли – тирпейлӗ пултӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.